Eskola Ensinu Báziku Filiál Lamasi 1 iha Nitibe ameasadu monu kauza husi rai-halai. Prezidente Autoridade RAEOA, Rogério Tiago Lobato, kinta ne'e, hamutuk ho sekretáriu rejionál sira, no mós akompaña husi Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál, hala'o vizita ba Eskola Ensinu Báziku Filiál Lamasi 1 iha suku Beneufe, sub-rejiaun Nitibe, RAEOA, hodi haree kondisaun eskola nian ne'ebé ameasa atu monu tanba impaktu husi rai-halai. Koordenadór Eskola EBF Lamasi 1, Lázaro Bakun, husu Autoridade RAEOA, liuliu Sekretáriu Rejionál ba Asuntu Edukasaun, atu muda eskola ne'e ba fatin seluk, tanba fatin ne'e risku ba dezastre naturais. Iha momentu anu letivu 2021 sa'e mai 24 klaran ne'e, sei di'ak uitoan. Só ke ida foin daudauk ne'e, ne'e mak tanba udan barak rai monu. Entaun, ha'u atu sujere de'it ba governu karik bele ko'alia ho aparatu lokál, liuliu ba aparatu lokál iha aldeia Lamasi atu bele deside fatin ida, atu ami bele muda husi fatin ida-ne'e, tanba fatin ne'e agora na realidade ita haree hotu iha ne'e risku tebetebes. Ami ta'uk. Bainhira kuandu akontese udan barak, ha'u sei husik hela labarik sira ao mesmo tempo iha loron efetivu, tanba ta'uk. Lázaro Bakun husu ba Sekretáriu Rejionál ba Asuntu Edukasaun RAEOA atu aumenta tan profesór ida iha eskola ne'e, tanba menus profesór. Ko'alia kona-ba profesór, iha ne'e sin, ha'u bele hatete dehan menus tanba iha ne'e sin, primeiru siklu duni ne'ebé klase ne'e haat. Primeiru, segundu, terseiru no kuartu. Entaun, profesór iha ne'e só ami na'in-tolu de'it, só ke ha'u asume kargu ida nu'udar koordenadór, às vezes atu atende nesesidade públiku iha Oekusi, iha kualkér fatin ne'ebé klase abandona. Tan ida-ne'e maka ha'u atu husu tan profesór ida atu bele mai ajuda ami iha ne'e. Ne'e para klase ida han ho profesór ida. Iha ne'e, tinan kotuk, anu letivu 2024, profesór na'in-rua de'it. Anu letivu 2024 fulan Outubru aumenta profesora ida, profesora BK, ami na'in-tolu. Eskola Bázika Filiál Lamasi 1 iha sala de aula tolu, ho totál estudante 42, no totál profesór hamutuk na'in-tolu, mane rua no feto ida. Lucrecia Bakun, Agostinho da Costa, GMN.